Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler. İnşallah bugün сөйләшеп китәсе сүзебез булыр Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылу турында һәм рәхмәтле булу турында. Ничен дигәндә, күп кенә безнең кешеләр, татар кешеләре шулай бит инде. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булуны аңлыйлар үзләренчә. Аллаһка шөкр дип әйтсәк, менә без рәхмәтле дип уйлыйлар алар. Шулай бит. Аллаһка шөкр дип әйтсәк, менә гел шулай диләр. Без Алла бирсә, Аллаһка шөкр дип яшибез инде диләр. Менә әле генә никах укыдым. Ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтә алмый ни егет, ни кыз. Шулай бит. Ни егет, ни кыз. Әмма алар да мөселманнар, алар да Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле. Шулай. Аллаһка шөкр дип яшиләр. Шуңа күрә кай вакытта без шушы Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булуның, шөкр кылуның нәрсә икәнен аңлап бетермибез кызганыча кыш. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: إن الله تعالى لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة أو يشرب الشربة فيحمد الله عليه. Аллаһ Тәгалә риза булыр шул кылыннан ди, кем ашаганда яки ичкәндә, ашаганнан, ичкәннән соң Аллаһ Тәгаләне мактаса ди. Әлхәмдүлиллаһ дип әйтсә ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә ашау ичү генә түгел. Һәр бер нәрсәдә дә без Аллаһ Тәгаләгә әлхәмдүлиллаһ дип әйтергә тырышырга кирәк. Ашадың, эчтең, әлхәмдүлиллаһ дибез. Яңа кием кидек, әлхәмдүлиллаһ дибез. Һәр берсенең аның догасы бар. Мәсәлән, кием кигәндә әлхәмдүлиллаһ аллази разаканихи ва касанихи мин гайри хавлин ва ла кувватин минни. Аллаһ Тәгаләгә әйтәбез без. Иртә белән торгачында нәрсә дибез? Әлхәмдүлиллаһ аллази ахяна бa'да ма аматана ва илайһи нушур дибез. Ягъни һәр бер нигъмәткә дә Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылабыз. Әлхәмдүлиллаһ дибез. Әгәр дә берәр эшебез чыкса, әлхәмдүлиллаһ дибез. Йорт төзесәк, әлхәмдүлиллаһ дибез. Юл салсак та, әлхәмдүлиллаһ дибез. Машина алсак та, әлхәмдүлиллаһ дибез. Менә бу Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылуның нигезе, әлхәмдүлиллаһ. Ни өчен әлхәмдүлиллаһ? Чөнки син Аллаһны мактыйсың бу әйберләр өчен. Күп очракта кеше моны оныта, үзен мактый. Шулай бит, үзен мактый. Нәрсә ди? Без булдырабыз ди. Шулай бит, без булдырабыз. Бер нәрсә эшләсәләр, без булдырабыз диләр. Менә бу сүзләрнең ни дәрәҗәдә начар икәнен без әле аңлап бетермибез. Бу сүзне без булдырабыз дигән. Мөселман кешесе әйтә әлхәмдүлиллаһ ди. Без булдырабыз дими, мин булдырам дими. Әйе, мин шундый ди. Шулай бит. Бер спектакль бар иелек шундый, бер җегетне мактады. Әйе, мин шундый дип утырадыр. Аның бер теге ни дә бар аның. Анекдоты да бар теге бер җегетне бер ир кеше бар, хатын кызны юлда толката. Шуннан соң теге хатын кыз әйтә: "Кара әле, мин ялгыз хатын инде ди, син дә менә икәвенә без машинада барабыз ди. Син ди бер җиргә начар ният белән туктамассың икән инде ди." Теге мужик елмаеп ала да: "Әйе, мин шундый ди." Шуннан бара да: "Син мине бер җирдә туктатып пешләмәссең икән инде ди." Теге: "Әйе, мин шундый ди." Теге мужик әйтә инде. Шуннан соң бара да менә инде урманга да җитәбез. Бу урман кырлары бигрәк куркыныч инде, монда туктамассың икән инде ди. Мужик әйтә: "Әйе, мин шундый ди." Бара кайтып та җитә булар хәзер. Авылга кергәч инде авылга керәбез ди. Бу хатын кыз әйтә инде: "Син ди мине кечләмәссең икән инде ди." Мужик әйтә: "Әйе, мин шундый ди." Бу хатын кызның сабырлыгы бетә дә: "Шундый икәнеңне белсәм, мин сиңа утырмас та идем ди." Шуның шикелле, мөхтәрәм кардәшләр, теге күп очракта кайчакта безне теге мактап җибәрсәләр, шулай бит без әйе, мин шундый дип әйтергә беренче телгә шушы сүз килә. Шулай бит. Әйе, мин молодец, әйе, мин шундый дип теге шундый сүз килә, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә әгәр дә берәр нинди эшебез барып чыкса, берәр нинди куанычлы хәбәребез булса, хәтта куанычлы булмаса да, без әлхәмдүлиллаһ дибез. Әлхәмдүлиллаһ дибез. Шуңа күрә бала туды икән, шулай бит, нәрсә дибез? Спасибо за сына, за спасибо за дочь дип машинага төне буе тиялеп эчеп йөрмибез без, шулай бит инде. Теге язулар язып. Без нәрсә дибез? Әлхәмдүлиллаһ дибез. Әлхәмдүлиллаһ дибез, Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылабыз. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, мөселман кешесенең иң беренче сыйфаты Аллаһ Тәгаләне мактау, нинди генә очрак булса да. Әмма бу мактау нәрсәдән килә? Бу мактау килә иманнан. Аллаһ Тәгаләгә ышанмасаң, син аны мактай алмыйсың. Шуңа күрә бу әлхәмдүлиллаһ дигән сүзнең нигезендә ята иман.
шушы нигъмәтнең чыганагы Аллаһы Тәгаләдән дигән. Әгәр дә андый иман булмаса, әлхәмдүлилләһнең дә, Аллаһка шөкернең дә аның бернинди дә файдасы юк. Әгәр дә кеше Аллаһка шөкер дип яши, әмма ашаганым мине менә эшләп табам дип уйласа, шулай бит дәвалавым мине врачтан дип уйласа, бу Аллаһка шөкер дигән сүзнең мәгънәсе калмый. Менә шуңа күрә иң беренче булып әлбәттә булырга тиеш әлхәмдүлилләһ, әмма иман белән әйтелгән әлхәмдүлилләһ. Инде Муса алейһиссәлам Аллаһ Тәгаләгә әйтә: "И Раббым", ди. Ничек ди Адәмнең ди сине мактарга һәм сиңа шөкер кылырга кеше җитте икән ди. Син бит аны ди үз кулларың белән яраттың ди, ясадың ди. Ягъни синең бийеклегеңне Адәм алейһиссәламнан да яхшырак белүче кеше юк. Шулай дип әйтә Муса алейһиссәлам. Менә без Аллаһы Тәгаләне ничектер хәзер Аллаһ Тәгаләне без тормышыбызда катнашмый дип уйлыйбыз. Без дигән сүзе мөселманнар түгел, кешеләр. Чөнки аның катнашуы сизелми. Күренми, шулай бит. Мәсәлән, син барган җирдән ул бит синең кулыңа тертеп чыкырга төшмә дип әйтми. Шулай бит, ул сиңа күренми, аның синең тормышыңда аның катнашканы күренми. Шуңа күрә дә кайберәүләр уйлыйлар, менә Аллаһы Тәгаләгә, димәк, ул күренмәгәч инде иман да зәгыйф безнең. Әмма Адәм алейһиссәлам кешенең тормышында, Аллаһ Тәгаләнең тормышында турыдан-туры тәэсире бар. Адәм алейһиссәламның шуңа күрә шиге юк, аны Алла яратканга. Чөнки аның ата-анасы юк. Адәм алейһиссәламның. Ул каян килдең дигәч, җавап бер генә. Шулай бит. Безгә әйтсәләр, каян килдең син дип? Минем ата-анам бар дисең. Менә шуннан чыктым мин дисең. Шуннан килдем мин дисең. Алла димисең. Әмма Адәм алейһиссәламның башка җавабы юк. Һәм шуңа күрә дә Муса алейһиссәлам әйтә: "Син аңа үзеңнең җаныңны эрдердең ди. Аңа ди сәҗдә кылырга фәрештәләргә әмер иттең ди. Ягъни син шулай аның шул дәрәҗәдә күтәрдең ди. Ничек сиңа рәхмәт әйтергә аның сүзләре җитте? Я булмаса анда эшләре, гамәлләре җитте икән ди." Аллаһы Тәгалә әйтә: "И Муса ди. Адәм ди һәр вакыт белде бу нигъмәтләрнең миннән икәнен ди. Шуңа күрә ул миңа ди гел мактап килде, гел хәмд сәна әйтте ди. Һәм менә шушы мактау, шушы хәмд сәна мин эшләгән эшләргә шөкр, рәхмәт була да инде ди." Ягъни Аллаһы Тәгаләнең карагыз әле кыдрәтен, бийеклеген. Аллаһы Тәгалә бездән әйбер өмет итми. Аллаһы Тәгалә безнең рәхмәтле булуыбызны көтә. Ул бездән әйбер өмет итми. Ул безгә әйтми, мәсәлән, бай береңне миңа бир, бай береңне миңа бир, бай береңне миңа бир ди. Әти, әни дә моның кадәр түгел. Әти, әни дә хәтта. Аллаһ Тәгалә кебек түгел, шулай. Әти, әни сине тәрбияли, үстерә дә, ул барыбер синнән нәрсәдер көтә. Картайган көнендә бер күлмәк тә алып бирми ди, бер чәй дә алып кайтмый ди. Шулай бит. Миңа да шулай әти шулай дип әйткән иде, шулай. Кайтабыз бит шәһәрдән беренче көннәрдә. Кайтып төшәбез инде, буш кул белән яшь бит әле. Шуннан соң әти әйтә: "Улым ди, сез ди кайтканда берәр нәрсә алып кайтыгыз ди, кыстырып ди." Уларны инде теге сорап әйтми инде уларны, шулай бит. Ямсыз шулай бит. Килеп керәсез буш кул белән. Әлбәттә, безнең теге бер пачка чәебездән алар баемыйлар инде. Кило ярым прәнлек дигән җир бар бит әле. Яни тыңлаганыз бардыр шулай. Безнең кило ярым прәнлектән алар баемыйлар инде. Әмма берәр нәрсә белән кайткач, син үзеңне рәхмәтле икәнеңне күрсәтәсең. Барыбер шулай. Менә шуңа күрә дә Аллаһы Тәгалә каршында без нәрсә эшләсәк тә барыбер рәхмәтебезне белдереп бетерә алмыйбыз. Әле ул гына түгел, Аллаһ Тәгалә үзе бездән сорамый да берәр бирде. Ул сорый бездән бары тик менә шушы шөкр һәм рәхмәтле булуны. Шуңа күрә аның бөтен бездән сораган шушы гыйбадәтләре, фарзлар, сөннәтләр бу Аллаһы Тәгаләгә безнең рәхмәтле булуыбыз. Рәхмәтле булмадың икән, син буларны кылмыйсың. Син бу кылуларның тәмен белмисең. Әгәр дә сез күрсәгез шулай бит, кешеләрнең бер-берсенә ничек рәхмәт әйткәнен. Мәсәлән, сезгә эштә начальник квартира бүләк итте ди. Син бит бер сүзне әйләндереп, тулгандырып, аңа рәхмәткә чыгарып калдырасың, шулай бит. Ни хәлләрегез бар ди. Начальник сырысыннан иртә белән син әйтәсең: "Фәлән бик әйбәт, Аллаһка шөкер, менә иртә белән тордым, үз караватымда, үз квартирамда, сезгә рәхмәт инде." Шулай бит.
Рас, әйләндереп куясың син аны. Шулай бит инде. Кич белән сорый икән, ярар, кая, өйгә кайтасыңмы? Әйе, менә өйгә кайтам әле фәлән, үз өемә кайтам, үз квартирама кайтам, сезгә рәхмәт инде. Шулай бит. Син аны искә төшкән саен шулай итеп әйләндереп куясың син аны. Безнең татар халкы рәхмәт әйтә белә инде, улаймы? Ул яктан. Әллә нәрсәләр инде. Бүген әле бер никахта әйтәләр, безнең минем турында инде. Менә хәзрәтебез, остазыбыз, юлбашчыбыз дип анда, теге Ленин кебек. Безнең юлбашчыбыз анда, хәзрәт абзыебыз, хәзрәт әйтә белә инде, шулай бит инде. Әлки ягыннан. Кемдәр икәнен инде. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шуңа күрә дә Аллаһы Тәгалә каршында да без үзебезнең телебезне дә, гамәлебезне дә, күңелебезне дә җәлләмәскә кирәк. Аллаһ Тәгалә инде кешегә караганда да, кемгә караганда да ул мөхтәрәм кардәшләр күбрәк бирүче. Күбрәк бирүче һәм күбрәк Аллаһ Тәгалә безнең кайгыртучы. Нәрсә эшләсә дә ул безне кайгыртып эшли. Ул бер вакытта да үзенә файда эзләми, чөнки аңа кирәк түгел ул. Самад дигән исеме бар аның. Самадостаточный. Аллаһ Тәгалә ул булай да бер кемгә мохтаҗ түгел ул. Менә шуның өчен дә мөхтәрәм кардәшләр, нинди генә гыйбадәт булса да, шушы гыйбадәтләребезне Аллаһ Тәгаләгә шөкребез дип, әле бу әзәле бу дип кылырга тырышырга кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә буларның бөтенесенә һичшиксез лаеклы, мөхтәрәм кардәшләр. Инде иншаллаһ рус телендә дә сөйләп алырбыз. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о благодарности Аллаху Всевышнему. Шукр. Шукр и хамд, так скажем, да? Потому что хамд — это хвала, восхваление, но это слово лучше не менять каким-то словом. Например, бывает там, да, хвала Аллаху хочется сказать. Да? Ну, на манер христианства, например, да? Хвала тебе, Господи, там, да? И так далее. Нет, это будет неправильно. Употреблять лучше слова, именно которые говорил пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Вот эти слова, потому что они не знают перевода точного. Альхамдулилля, например, да? Или слово тауфик, например, да? Вот и так далее, и так далее. Все эти слова, все равно ты их не переведешь как надо. Поэтому чаще всего они переходят таким образом на любой язык. Иногда смотришь какого-нибудь там, да, индонезийца. Он говорит на своем языке. Он говорит, альхамдулилля. Сюда приезжали индонезийцы, репортеры, и они разговаривают между собой. Я на них смотрю, одни из них понимают русский язык. Он здесь учился на учителя русского языка. Да удивительно, я говорю, зачем тебе русский язык? Учитель русского языка там в Индонезии. Ну, у нас, говорит, это преподают. Говорит, ну ладно. Вот, они разговаривают на своем языке. Я на них смотрю. Я говорю, это, вот мне, говорю, кажется, это как будто инопланетный язык. Вот если бы были инопланетяне, они бы так разговаривали. Он на меня так посмотрел, не улыбнулся даже. Говорит, а для нас, говорит, русский такой. То есть все, это настолько серьезно он так это сказал. Поэтому даже в их языке, и на русском, и на татарском, да, альхамдулилля, говорим без перевода. То есть потому что эти слова, они в оригинале звучат именно емко, как надо. И также мы знаем с вами, что как-то брали здесь урок, есть такое восхваление Аллаха. Аллахумма лакаль хамду, кама янбаги ли джаляли ваджхика ва ли газими султаника. Есть такое хвала Аллаху субханаху ва тааля. Вот когда человек это слово скажет, ангелы, которые записывают хорошее и плохое, ангел, который записывает хорошее дело, он отправляется к Аллаху. Он в шоке. Он отправляется к Аллаху и говорит, о Аллах, твой раб сказал такие-то слова. Я не знаю, сколько ему саваба записать. Представляете? Цены нет вот этому слову. Раббана лакаль хамд. Да? Или там Аллахумма лакаль хамду. Вот это, ему нет цены этому слову. Ангел не знает, сколько саваб записать. 100, 1000, миллион, миллиард. Аллах Тааля говорит, знаете что? Он не говорит записать, сколько он говорит. Запишите, говорит, что он это слово сказал, а саваб я ему дам в ахирате. Перед ним самим я скажу, сколько это будет саваб. Представляете, даже ангелы не знают. Они просто фиксируют. Просто в шоке фиксируют. Сказал это слово.
Вот это слово, дорогие друзья, альхамдулилля. Поэтому никогда не надо скупиться в словах благодарности Всевышнему Аллаху Субханаху ва Тааля. Поэтому, что бы мы ни делали, кушаем, покушали, мы говорим альхамдулилля. Одели одежду, говорим альхамдулилля. Утром проснулись даже, мы говорим альхамдулилля. Я заметил такую вещь. Однажды утром встал, рядом телефон, и взял телефон. Взял телефон и начал смотреть, там, сообщения не написали ли кто-нибудь там, да, и так далее. Я поймал себя на мысли. Я же говорю, прежде чем сказать «Альхамдулиллахи ладзи ахьяна багдама аматана ва иляйхи нушур», я взял, говорю, телефон вместо этого. Что это такое? В нашей жизни, когда ты проснулся, вместо Аллаха занимает место, да, телефон, или там еще кто-то там, да, жена там, дети и тому подобное. Хотя ты открыл глаза благодаря Аллаху, благодаря Всевышнему. Ты мог и не проснуться. Кто тебя всю ночь оберегал? Кто смотрел за тобой, чтобы ты не задохнулся, чтобы сердце не остановилось, чтобы с твоей слюной в конце концов не подавился? Кто смотрел это все? Это все Аллах Тааля следил и смотрел, оберегал тебя. Поэтому ты проснулся, твоя душа обратно вернулась в это тело. Кто это устроил? Это Аллах Тааля это устроил. Поэтому мы просыпаемся и говорим: «О Аллах, хвала тебе, альхамдулилля, ты воскресил нас после смерти, и к тебе мы возвращаемся». Вот так мы говорим, даже после того, как утром просыпаемся. В любой, то есть что бы у нас не было, мы говорим альхамдулилля, дорогие друзья. Пророк ﷺ говорит, кому, говорит, были дарованы вот эти вещи, говорит, 4 вещи, ему дарованы блага этого мира и ахирата. Иногда мы даже не знаем, чем обладаем. Да? Чтобы благодарить Всевышнего вообще, надо понять, что у тебя есть. Цену этой вещи. Иногда нам кажется, за что нам благодарить Аллаха. Утром встал, в зеркало смотришь, какой урод, да? Зачем Аллах меня таким создал? Ты думаешь, за что благодарить? Вот человек, который настоящий урод, да, он на тебя смотрит и говорит, какой он красивый. Который действительно не вышел лицом, так скажем. Бывает, разное что. Или в аварию там попал, или еще что-то, да? Он на тебя смотрит и говорит, какой ты красивый. Иногда мы даже не знаем, чем обладаем. Какой красотой или какими там хорошими чертами и качествами мы обладаем. Мы сами не знаем. Поэтому Пророк ﷺ обращает на это внимание. И обращает внимание на то, что является истинным богатством. Заметьте, Пророк ﷺ говорит, «Лисянун закирун». Истинное богатство, говорит, этого мира ахирата, что это? Язык, поминающий Аллаха. Это истинное богатство. Не миллиарды, не яхты, не дома там где-то там на побережье, а язык, который поминает Аллаха. «Вакальбун шакирун», благодарное сердце. Сердце, которое благодарно Всевышнему за все. За то, что есть, и за то, что нет. «Вабанадун сабирун», и когда твое тело терпеливое, то есть сносит все невзгоды, которые Аллах Тааля дает, в том числе он терпеливо читает намаз, терпеливо держит уразу, то есть его тело терпеливое. «Вазауджатун му'минатун салихун», и верующая хорошая жена. Без этого никак. Да? Кто обладает вот этими вещами, он уже, дорогие друзья, естественно, обладает большим богатством. Здесь нет ни слова о деньгах. Ни слова. Сейчас все наше богатство, все наши мечты, они устремлены к материальному. К богатству. Эти все тренинги, которые там проводятся, что для женщин, что для мужчин, они вокруг материального только крутятся. Весь успех этим определяется. Ты такой там, дошел до такой степени, ты там вот это заработал там и так далее. А важно вот это, дорогие друзья. Потому что ты можешь заработать, но поймешь, что ты всю жизнь стремился не к тому. Был такой эпизод в одном фильме. Вы фильмы не смотрите, да? Это уже знаем. Это харам. Поэтому я вот смотрю и говорю, что нельзя смотреть. Да. Вам объясняю потом, что нельзя там смотреть, что там плохие вещи показывают.
Был такой эпизод. Один спортсмен. Он хотел завоевать кубок. Золото, там, приз там и так далее. И один такой тренер: пойдем, говорит, с тобой в одно место, я хочу тебе кое-что показать. Они прошли там 3 часа, лезли на гору, не поднялись. Он говорит: ну что ты хочешь мне здесь показать? Говорит: красоту, говорит, вот эту, говорит, там туда-сюда. Нет, говорит, вот этот камень, говорит, хочу тебе показать. На земле лежал камень, обычный камень. Ты, говорит, из-за этого меня сюда принес, да, так скажем, притащил. Из-за этого камня? Да, говорит. Ты что, дурак, что ли? Говорит, зачем ты так делаешь? Вот это, говорит, твоя цель. Иногда, говорит, ты идешь к цели, достигаешь цели и видишь, что эта цель тебя не радует. А вот когда ты шел к этой цели, думая, что ты сейчас найдешь что-то такое, ты радовался, говорит. Ты был бодрым, веселым, ты стремился, надеялся. Вот в этой жизни то же самое, дорогие друзья, человек стремится, бодрый такой, надеется, да? А в итоге, когда он понимает в старости, что его окружает, оказывается, все это просто камень, который может превратиться в пыль, в конце концов. А вот эти богатства, которые мы перечислили, 4 богатства, да, это язык, поминающий Аллаха, благодарное сердце, терпеливое тело и хорошая жена, верующая, это богатство всю жизнь тебя радует. И мало того, это приводит к тебе к красивой цели, к раю приводит. Увидев рай, ты никогда не скажешь: разве это то, к чему я стремился? Ты скажешь: я мало делал для этого, я это не заслуживаю. Потому что рай, действительно, ты его не заслуживаешь. Что бы мы ни делали, наши дела рая не стоят. Твой намаз никудышный, у тебя даже тахарят неправильный, скорее всего. Вот ты можешь дать гарантию, что когда ты берешь тахарят, что все части твоего тела помыты как надо? Нет. Под ногтями ты моешь, там, вот эти вещи ты моешь, под волосками там у тебя остается? Остается. Может, там где-то у тебя клей, лак, что-то остается. Но Аллах Тааля это прощает, закрывает на это глаза. У тебя вот даже это неправильно. Это про намаз я уже молчу. Все, что мы делаем, это признак благодарности, из-за которого мы заслуживаем милость Аллаха. И этой милостью Аллах Тааля дает нам рай. Не потому, что наши дела, они стоят этого рая там или еще чего-то. Ничего они не стоят. Поэтому Пророк саллаллаху алейхи ва саллям нам говорит про такие хорошие дела, которые порой мы даже не ценим или не знаем. Также Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, что есть 2 вещи, за которые человек не благодарит Аллаха или не знает цены этим 2 вещам, пока не потеряет. Первое – это здоровье, второе – это свободное время. Вот многие богатые люди на что жалуются? На время. То, что у них нет времени. Даже всякие там эти все суперзвезды, там туда-сюда, там они говорят: вот нет времени. Деньги есть, даже потратить времени нет. Нет времени просто насладиться. Мы с вами я уже рассказывал одну историю, да, про рыбака, который сидел около реки. Сидит около реки на своей лодке, отдыхает. К нему приходит один человек и говорит: ты что, говорит, делаешь здесь? Я говорю: отдыхаю. А почему, говорит, ты не ловишь рыбу? Я говорю: поймал уже на сегодня. Поел, то, что надо, продал. Завтра, говорит, еще пойду, если надо будет. Он говорит: а почему, говорит, ты вот свободное время свое вот так вот проводишь? Иди, говорит, еще поймай. Говорит: зачем? Ну смотри, говорит, поймаешь больше рыбы, больше продаж, больше денег, купишь еще одну лодку, наймешь еще одного человека, вдвоем будете работать, еще больше денег у вас будет, целый артель будет тогда, наемных рабочих, целая фирма, корпорация, организация, у тебя будет много денег. Он говорит: а потом что? Он говорит: потом просто будешь лежать и отдыхать. Он говорит: так я и сейчас, говорит, лежу, отдыхаю. Правильно? Зачем мы к этому стремиться столько? Вот люди иногда, когда зарабатывают деньги, увлекаются и говорят: я не говорю, что не надо зарабатывать. Конечно, надо зарабатывать. Садаха же из чего-то надо отдавать. Иногда так увлекаются, что у них нет свободного времени даже потратить эти деньги. Поэтому, говорят, знайте цену свободному времени и здоровью. Про здоровье я вообще уже молчу. Действительно, здоровье очень важно, дорогие друзья. Это
кто потерял, только может знать, что такое здоровье. У кого много богатства, то есть благо, не только богатство, а благо, он должен говорить побольше «Альхамдулилля». У кого много бед и несчастий, он побольше должен говорить «Астагфируллах». Если какие-то есть проблемы, «Астагфируллах» надо говорить. Кого постигла бедность, то есть, денег не хватает, надо побольше говорить «Ля хауля ва ля куввата илля билля». Вот это надо побольше говорить. «Ля хауля ва ля куввата илля билля». Вот когда я сказал «Ля хауля ва», все оживились, да, сразу? «Ля хауля ва ля куввата». Вот он секрет. Секрет богатства, да? Вот все, я этого не знал, оказывается. Каждый день по 100 раз, если будете говорить, в деньгах нуждаться не будете, иншаллах. Честно вам говорю, но за то, что я вас научил, естественно, отстегивать надо. Да, потому что без этого никак, как говорится, все равно это, устаз, да, юлбашче, поэтому без этого нельзя. Вот это ля хауля ва ля куввата илля билля, это, наверное, в наше время сейчас очень актуально. Также, дорогие друзья, Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, если, говорит, человека, как есть какой-то нигмат его постигает, маленький, говорит, или большой, разницы нет, и он скажет «Альхамдулилля», то Аллах Тааля даст, говорит, ему еще больше. Представляете? Если вам сделали подарок, и вы, как наивный ребенок, взяли и сказали «Альхамдулилля», очень обрадовались, Аллах даст вам еще больше. А если вы взяли и сказали ладно, что с ним? Да, пригодится? Да, пригодится, ну что, ладно, и на том спасибо, да, будь здоров, не хворай там, да, и так далее. Конечно, поэтому секрет очень простой. Взяли любой подарок, сказали «Альхамдулилля». Аллаха восхвалили, и Аллах Тааля, иншаллах, даст, говорит, еще больше, еще лучше. Еще лучше даст. Поэтому надо уметь благодарить Аллаха за любой дар. За маленький, за большой, за хороший, за плохой. Потому что это нигмат от Всевышнего. Надо просто правильно к этому отнестись. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, это очень просто, так скажем. Также, дорогие друзья, Аллах Тааля в Коране говорит, «Thumma latус'алунна йаума идзин анин нагим». Вот мы каждый джума читаем эту суру, это неспроста. «Thumma latус'алунна йаума идзин анин нагим». Аллах Тааля говорит, вы непременно будете спрошены о нагим. То есть нагим это как слово нигмат, да? Ну, скажем, нагим это немножко другое. Вы, говорит, об этом будете спрошены в судный день. Что такое нагим? Что такое нигмат? Это деньги или еще что это такое? Махмуд, рады Аллаху анху, говорит, нагим это тень, нагим, где пьют прохладные напитки. Это тень. Нагим это сытость живота, красота природы и вкус сна. Вот это нагим. Вот эти вещи даже богатый человек может не познать. Может быть, бедный познает. А может быть так, что бедный никогда не познает в силу каких-то причин. Например, у него не будет тени, чтобы лечь и отдохнуть. Выпить прохладные напитки. Сытость живота почувствовать. Может быть, да? Красоту природы. Или вкус сна. Вот это вещи, на самом деле, то, что мы перечислили, это то, к чему стремится любой человек, даже богатый олигарх. Зачем нужны деньги? Чтобы достичь вот этих целей. Поэтому, когда показывают успешного, богатого человека, он что делает? Он лежит под пальмой, в тени. Рядом с ним еда, потрясающий вид на море, и он лежит, спит. Женщина этого... Если ты будешь при деньгах, под тенью, около моря, женщины, они уже там есть. Понимаете? Они там, где такие места, они там. Да, там не надо уже. Все нормально у тебя с женщинами. За тобой охотятся уже. Вот к этому стремятся.
Любой вор, там, который украл деньги, да, там, любой человек, который заработал деньги, вот они стремятся к этим вещам. И порой даже с деньгами эти вещи иногда, ты не можешь достичь. Порой. С деньгами даже. Поэтому вот это и есть нагим, о котором нас будет спрашивать Аллах Тааля. Поэтому, дорогие друзья, Аллах Тааля дает нам много благ, которых мы, может быть, даже и не чувствуем и не знаем на самом деле. Надо благодарить Всевышнего, чтобы Аллах Тааля давал нам еще больше. Чем больше мы будем жаловаться и не благодарить Аллаха, тем больше Он у нас будет отнимать. Это закон. Тем больше будет отнимать. Чем больше Аллах Тааля отнимает, глупые люди, тем больше жалуются. И вот пока они не осознают в один момент, что надо благодарить, у них положение никогда не изменится. Шукр, когда не появится, хамд, когда не появится, никогда не изменится. Однажды на маджлисе сидел там, разговаривал, и люди мне сказали, у нас, говорит, чистые сердца. Даже если, говорит, мы намаз не читаем, у нас сердца чистые. Я им говорю, кто намаз не читает, у него чистое сердце быть не может. Они все начали шуметь. Да? Как так-то? Как так? Почему сердце не может быть чистым? Потому что, говорю, намаз – это благодарность Аллаху. А тот, кто не благодарит Аллаха, как у него сердце может быть чистым? Мы, говорит, благодарим, говорит, Аллаха шикр говорим. Мы, говорит, благодарим. И я им привожу очень любимый мной пример. Я говорю, вот ваши родители живут в деревне. Они болеют, денег нет, снег убрать не могут. И они вам звонят. Пожалуйста, приезжайте, помогите мне. Привезите нам лекарства, уберите нам снег, из дома выйти не можем, еды нет. Все, нам очень плохо. А вы им говорите, они, я вас очень люблю, очень уважаю, кланяюсь вам по пояс, да? Все, вы непререкаемый для меня авторитет. Оба. Но приехать не могу, вы там держитесь, да? И так далее, и так далее. Но я вам очень благодарен. Я говорю, что вы скажете про этого человека? Это, говорит, плохой человек. Я говорю, а с Аллахом разве не так мы обращаемся? Он нам говорит, читайте намаз, держите уразу, то есть благодарите меня вот этим посредством этого. Мы говорим, мы в тебя верим, мы тебе очень благодарны, но намаз читать не будем, уразу держать не будем, ты давай нам это. Тут, да? Сердце у меня чистое, да? Вот так. Вот такое отношение у обывателя, обычного, да, так скажем. Это обычный татарин. У него отношение к Аллаху. Разве это справедливо? Конечно, это несправедливо. Где же здесь благодарность? Где же здесь чистое сердце? Когда сравниваешь, уже понимаешь. Поэтому, дорогие друзья, иншаллах, вот у нас сейчас наступает месяц, точнее, уже наступил Шахбан, да? Потом наступит Рамазан. Эти месяцы мы можем показать благодарность Аллаху Всевышнему. Безграничную свою. Не пожалея сил, времени, потому что Аллах Тааля этого достоин. Если какая-то девушка достойна, чтобы ты с ней просидел 2 часа на лавке, то неужели Аллах не достоин, чтобы 2 часа стоять и намаз не читать, правильно? Разве это он этого не достоин? Твоего времени вот этого 2-часового. Если даже телевизор заслуживает 3-часового просмотра, почему Аллах не заслуживает 3-часового чтения Корана, да? Почему Аллах не заслуживает? Конечно, заслуживает. Вот, дорогие друзья, иншаллах, пусть Аллах Тааля поможет нам быть благодарными, восхваляющими Аллаха праведными рабами. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.